ma kan umnak ram khin tuak ahcun vawleicung a lu bik ah khin khua ka sa kei hi Sweden. Nan hi a taw bik in khua nan sa. A lu bik le taw bik in i ton cu vawleicung hoi lo ngaimi khi si. Cun vanlawng man zong ka fak tuk. Cu tikah cun ka ngamh tawn lo. Caan caan ah kan i manh karlak le vei karlak ah vun rat ta duak ding le vei ding zong ka umnak hin a hlat tukmi nih hin zei kan ti lai rat khawhnak hi kan re a kan theihter. Sihmanhsehlaw tutan hi cu rat lo in um awk ṭha lo, rat hrimhrim, kal hrimhrim hau timi hi kanmah CNF chungah biatak tein khua kan ruah i khua kan khan i kan ratmi khi a si. Hi New Zealand ah ka phan. New Zealand ah khuathum ah mu Auckland le Wellington le Nelson. Nelson ah khan Laimi tampi kan umnak si. Kha khan ka va phan i a biapi bik in ka rak hnawhmi cu pakhatnak ah cun Chinland Club atu kan dothlennak ah kan thahripi si ko. Chinland Club thapek ding le Chinland Club an rianṭuannak ah zei kan ti lai forhfial ding mipi he pehtlaihnak ca zongah santlai ṭhahnem si hnga maw timi kha pakhatnak ah kan rat hnawhmi cu si. Cun a pahnihnak sinan pakhatnak pahnihnak ka ti tikah a biapi deuh biapi deuh lo deuh ti si lo a biapi veve. I pahnihnak i ka rat duh hnawh ṭhanmi cu kan Chin miphun nih tu bantukin ral kan do lio ah hin lungrualnak hi a biapi tuk. Kha lungrualnak kan ti tikah zei kan ti lai atu bantukin kan dothlennak ah hin kan zapi tein kan do duhmi cu aa khat dih. Kan i tinhmi aa khat dih. Asinain kan lamkalnak ah hin pakhat le pakhat a bu dangdang in kan hun um tikah theihsualnak hi um tawn. Cun kha theihsualnak kan ti tikah a biapi bik in nan zapi tein nan theihmi cu CC le CB kan um tikah hin hi ngaihchiat awk ngaingai si. Cucaah cun kan vah kan veihnak ah CB le CC zong hi zeitindah miphun phun kan kan si, u le nau kan si, zeitindah kan vun i pehtlai ko lai timi hi biatak tein khuaruah ding cun a si khawh chung in anmah lei upa pawl he zong kha kan i hmuhnak pawl le i ton ding timi kha ka duh ngaingaimi kha a si. I nikum America ka kal lio zongah anmah CB lei supporter pawl kha hechet a si khawh chung in kan ton hna. Cun a biapi ṭhiamṭhiammi pathumnak ah kaa tinhmi cu vei hi atu kan ral dohnak ah hin CNA le CDF vialte hi zeitindah hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi khawh lai, zeitindah kan dirṭi khawh lai, zeitindah ral kan tukṭi khawh lai timi kong hi biatak tein i ceih ding ah khin ka duhmi a si. Cucaah cun atu bantuk in Zophei community Lautu Mara Mara zong kan ton hna lai koi khen lio cun nizan ah khan tlawmpal te cu Lautu upa cheukhat cu ka ton cang hna i a caan ah rel thiam si ahcun tam deuh zong kan vun ton ṭhan ding kha ka duh ngaingai mi kha si. Khika lei East ma si cu West ma si cu kum hmasa na kha East East lei ka um ah khan Hakha CDF le Thantlang CDF zong ka dang tein ka ton ve cang hna. I khakha vialte lungrual tein rian kan ṭuan ṭi khawh ding ah kha timhtuahnak te he khan ka ra. Cun NUG ah ṭuanmi ka si fawn tikah ka phaknak paoh ah hin Kawl Burmese community he khan ton kha biapi ngaingai in ka chiah fawn. New Zealand zong ah khuathum tein mah kha caan ka pek thluahmah i ka ton thluahmah hna timi te kha vun chim ka duh. Tuzan lei zong Pu Jacob nih a kan khan piak i Burmese community pawl he ton ding kha caan kan la ṭhiamṭhiam lai. Hika zong ah hin cun a dangdang zong ah kan phaknak paoh ah Kawl pawl he ton ding kha khan kan tuah lai timi te kha ka rat hnawhmi te mak te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Cun pahnihnak ah Zophei kan kong hi tlawmpal te vun chim ka duh. Zophei hi Pathian nih thluachuah kan pek taktakmi kan si. Kan Laitlangpi kha zoh ti law Paletwa dah ti lo cu Zophei ram bantukin khi leituah khawhnak hmunhma ṭha hi a tlawm. Khi zei kan ti lai Paletwa dah ti lo cun thlanglei Laitlang khin khi Tonzang tiang ka zoh law kan Zophei ram tluk in ram a ṭhami hi um lo. Zahan Aibur pawl kan chim lio bantuk khan capo zong in ka ti kha. Aibur pawl hi ramdang um hi kan tlawm tuk hi ziah Aibur hi tam deuh Aibur tlangval nan rak chuah lo ti kan upa pakhat nih ka pu kan nih cu mu Aibur kan vawlei te hi thlum hi kan chuah tak siang lo ti kan vawlei te thlum timi cu lei tlawmpal te kan ngeimi cun Aibur ah cun Laitlang ummi thingthei vialte khi kan ngei dih. Ke thei um, a tling dih vei te kan ti lai. Ke thei lawng hmanh in vei ai bur cu pem hlawh phu khi kan si cang. Cucu si asinain mah nih khan atu hi ramdang chuah in kan kan khua kan ram vun ser hi lio si tikah khan ai bur ramdang um hi kan tlawm ngaingai. Hi ka chim duhmi cu a zophei pumpuluk cun kan tlawm lem lo khawh. Mah kha te kha zophei hi kan hmunhma te kha ṭha timi te kha pakhatnak. Cun zoh u law kannih hi hlan lio an rak chim tawnmi chaklei Laitlang le thlanglei Laitlang aa tonnak ah kan um. A laifang ah kan um. Cucaah cun chaklei le thlanglei ti tik zongah khakha kanmah zong hi kan biapi. Remnak a tuah ding, ṭhatnak a tuah ding, chaklei le thlanglei a pehton ding. Hihi Pathian hrim nih rian a kan pekmi ah kan rian ah tiah. Cucaah cun atu bantukin CB le CC te hna kan i ṭhenmi kong te hna siseh, khi a dangdang rianṭuannak ah rualrem lonak um ahcun rualremnak sertu ding hrimhrim ah a laifang ah Pathian nih a kan chiahmi kan si. Mah hihi kan geography hrimhrim nih hin kanmah hi Pathian nih rian a kan phawtmi kan nei timi te kha kan ram a ṭha. Zei kan ti lai, phaipi ne ngeimi kan si, emhom beng ngeimi kan si. Khi cucaah cun kan ram a ṭha, a laifang kan um. Cu a laifang kan um ti tikah kanmah Kawlram i chaklei le thlanglei lawng kha si lo. Khuachaklei le khuathlanglei timi zong hin kanmah Chinmi cu kan kan i ṭhen dih cu mu. Khuathlanglei kan timi cu Mizoram. Khuathlanglei sorry khuachak cu kanmah Laitlang, khuathlang cu Mizoram si cu mu. Ngai ti cun kan pu kan pa nih hin geography an rak thei rua lo ka ti. Kanmah tu hi a thlang mi kan si, anmah tu kan kanmah hi khuachak kan ti cu mu. Ngai ti cu kanmah a thlang deuh kan si. Map khi va zoh u law, world map khi va zoh u law, anmah tu kan sak deuh an si. Cun kan pu kan pa nih geography zeitin te kan rak teh an rak ruah ka thei lo, an i palh sual i si lai cu, an i palh sual i si lai. Kanmah tu hi khuachak kan ti, anmah khuathlang kan ti hna. I Zophei khi zo ṭhan rih u law khuachak le khuathlang aa tonnak ah kan um. Zophei khua cheu cu khi peilei zong kan um cu mu. Mara tu khi peilei khi cu India lei khi cun va tam deuh sinain kanmah Zophei khua ka um ṭhiamṭhiam rih. Cucaah kan geography khuachak le khuathlang a tontu thlanglei le chaklei Laitlang a tontu kan si tikah hi kan rian te hi biatak tein i tlaih u selaw hihi kanmah dawtnak a sertu pakhat le pakhat a pehtlaitu a pehtontu kan si ding ah hin hika Melbourne zong ah hin kanmah Zophei community hi te rak riak ko timi te kha sawm kan duh hna. Hihi kha lungthin put te he hin kanmah Chinmi vialte India ram ummi Chin le Kawlram ummi Chin, chaklei Laitlang ummi Chin le thlanglei Laitlang ummi a tonhtu, a pehtu kan si ding ah hin i zuam ko usih timi te kha vun chim ka duh. Cun atutan kan rat tikah hin CNF nih zeidah nan i tinh timi hi biatak tein chim le phun hi kan duhmi aa tel. Cucu zeidah si kan ti si ahcun atu kan aupimi Kawlram pumpuluk in kan aupimi zong hi federal ti si. Federal phung in kan kal lai kan ti ahcun kha federal system kha kanmah Chin chung zongah practice kan tuah ṭhan ve hau. Chin chung zongah mu. Hei ca ti cun federal phung kan ti tikah federal ahcun cozah hi dot thum in um. Australia ummi federal ram ummi nan si nan theih ngaingai ko lai. A dot khatnak cu Australia cun federal government an ti Canberra a ṭhu cu mu. Federal timi cu kanmah cun Pithawng Suh Suya kan hei ti mu. Ma cun state government timi nannih hi Victoria state nan si, zei state nan si, nan si. Cucu khakha state level state government timi kha a dot hnihnak si. Cun a dot thumnak cu ka han cun council nan ti rua. America cu county an ti. Switzerland ah khin cun a dang te khin an aunak um ve canon ti maw tete khin um ve. I kha local government hi federal system ah a biapi tukmi si. Cucaah cun kha local government a tha ṭhawnnak ding caah khan zei si zei system a thar in political system a thar in kum thong hnih le kum 12 ah khan European Union nih institution tuahmi um. Cucu zei a si ti cun subsidiary principle an ti. Cu subsidiary principle timi cu mipi he aa nei bikmi cozah kha nawlngeihnak tampi in pek ding timi kha a si. Cu ahcun subsidiary principle timi cu local government kha tha ṭhawn hau timi kha a si ko. I cu tikah tu kanmah vei zong ah kan aunak zong nan theih pah lengmang lai tu kan movement chungah federal hmanh ah khan bottom up federalism timi kha kan aupi mi si. Kawl holh in pi nih a kong i mah pi thawng su a kong i kan ti. Zeicahtiah mah vialte independence kan hmuh in nihin ni tiang ah hin independence kan hmuh nihin ni tiang ah khi pi nih zei an kan tel lo cu state pawl cu tlangcungmi kan kan ram zei an tel lo cu annih nih centralization bu si sini lawng tein zei pawl tuah tikah kha zei kan ti lai state pawl kha zeitik hmanh kan tha ṭhawng bal lo power kan nei lo political power kan nei lo economic power kan ngei lo social power kan nei lo political power kan nei lo kan ti tikah political power kan ti tikah cun thil pathum te kong kha kan chimmi si legislative power executive power judiciary power kha pathum ka ngei lo in political power kan nei kho lo hi 2008 hnu in atu ah state government te hna khi kan hei ngeihmi mu Chinpi ne suya ya hluttaw eh ti te hna kan ngei ve asinain khikhi kan zoh si ahcun power kan ngei taktak kan ngei lo zei ruangah kanmah tein kan ṭialmi phunghram in kan um kho lo state constitution kan ngei kho lo cu tikah Lianluai khan Naypyidaw nan rak khanmi si ko Hung Ngai khan Naypyidaw nan rak khanmi si ko zei kan ti lai kha tikah khin kanmah tein kan i thimmi cozah an si lo timi kha a lang ngai ko. Cucaah cun atu kan duhmi cu kha state level ah kha bantuk power kha atu Australia state government nih power an ngeih bantuk khin ngeih ve ding kha kan ti. Cucu atu ah federalism kan timi ah fak piin kan aupimi si. Cu lawng cu si lo tat level a ummi local government timi hi kha local government hi cu kanmah le kan miphun kan sining te hin kan ser hau. Kanmah le kan miphun kan sining te hin kan ser hau. Kha kan sermi cu zei a si lai ti si ahcun Kawlram cu tam bik cu myone kan ti khi mu township system khi si. Khi kha township system khi kanmah Chinram chungah Chinland chungah practice an vun tuah tikah Kawl an tuah bantuk khin an rak kan tuah piak. Kanmah Chin miphun kan sining, kan culture, kan geography, kan vawlei, kan ram umtu ning he khin aa keih ning kan rak tuah lo. An duh paoh in Rangoon in hlan deuh ah Naypyidaw in myo nih an tuah tikah Chin map ka laifang an chia, an duh paoh in ramri khan suai sawh ko. Silole kanmah Chin chungah upa pakhat pakhat a va tlawmh khomi hna an duhning khan myo nih khan rak tuah. Cu tikah zeidah cang kan ti si ahcun myo nih an tuah tikah khin kanmah Chin miphun kan sining taktak kha reflect a tuah lo. Reflect a tuah lo. Cu tikah myo nih duhtawk in an tuah. Cun kanmah Zophei hna zong cu Thlantlang chung an kan chiah. Khakha Thlantlang in kan chiahmi cu a poi rih lo. Kanmah Zophei le Lautu, Lautu hi khua cheukhat cu Matupi lei khin an um. Matupi khi si Lautu khi tlawmpal te problem. Problem ngai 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 ngeimi cu Mara an si. Mara kan unau hi. Mara khi ngai te ti si ahcun kanmah Chin chungah an milu rel ahcun tam ngai ngai mi an si cu mu. Kanmah khuachak lei lawng si lo khuathlang lei atu Tuipang le Sia Saiha district hi Mara bak an si ko cu mu. Cucu an tam ngaingai cu. Sinain chaklei i ummi zong khi zei kan ti lai myone pakhat anmah tein i lairelnak hi pe kho hna usih law hmunkhat te ah ṭhawng ngai rih ṭhiam. Asinain zeidah an tuah? Thlantlang ah cheu an um. Matupi ah cheu an um. Paletwa ah cheu an um. An ṭhen dih hna cu. Cu tikah zoh u law hmunkhat te kan um tikah kan thazaang um le um lo timi kha Mara tuanbia khi kan vun zoh ṭhan tikah hlan lio ah Matupi le Thlantlang myo nih a rak si hlan ah Hakha le lawng nih Matupi he Thlantlang he rak bei lio ah Parliament chan lio tiang ah khan Mara pawl khi mifim tampi an rak chuak cu mu. Ita an me aa thlum cu. Cu tikah Parliament chan lio ah Pu Mang Tling te hna pawl a hnu ah khi zei kan ti lai Parliament a ṭuanmi te hna rak ṭuan khomi level cun pek khin နိုင်ငံရေး sub committee ah khin ဥက္ကဋ္ဌ te hna rak ṭuanmi si cu powerful ngai ngai. Unu a ṭawk khu i ram ramdang ah ramtang a kal lio zong khan Mang Tling cu a kalpi pi bak khi si cu. A rak ka bochan tuk. A tar hnu America um i atu Chin Forum timi kan tuah lio khin amah nih khin opening speech a rak kan pek. A rak thih hlan te ah khan mu Pu Mang Tling. Ka chim duhmi cu Mara te hna kha mat khan nan ṭhen hna. Cun dai pawl khi zoh tuah hna u. Dai hi atu Chin State chung kan zoh si ahcun dai hi a ram a kau bik ngeimi an si. Matupi peng an um, Mindat peng an um, Kanpetlet peng an um, Paletwa an um. Myone pali chung kan ṭhen hna cu. Kanmah nih kan ṭhenmi hna cu Kawl nih an rak ṭhen hna cu. Cu tikah hmunkhat te an um kho lo. A ram kau bik ngeimi an si nain khi ti khin rak ṭhen si. Hualngo pawl kha zoh rih tuah hna u. Falam peng an um, Tidim peng an um, Tonzang an um, Kalewa, Kalaymyo ne chung ah khin an ṭhen rih. Cu tikah kha bantuk kha kan si tikah kanmah Chin miphun kan sinak taktak kha kha Ochoyi sanit kan ti lai cu Myone nih khan reflect a rak tuah kho lo. Hi kanmah Chin miphun nih kan i zoh ṭhan si ahcun miphun dang kuttang kan um tikah kanmah tein political power kan ngei lo ti cang. Economic power kan ngei lo, cultural power, o culture cu kan ngei ko. Economic, social le bei ah hin politic ah a biapi bikmi cu politics a si ko. Political power kan ngei lo cu social le economic cu kan tlai kho ti lo ti khi si ko. Social kan tlaih khawh lo ruangah sianginn kanmah tein kan dir kho lo. Sii-inn kanmah tein kan dir kho lo. Economic power kan ngei lo tikah zeidah kan tuah khawh? Kan tuah kho lo. Hlan lio ah kan pu kan pa hna Kale Valley a va pemmi hna nih khin dawr an tuah. Lai Laimi Chinmi cu rianṭuan a mu taktakmi kan si, teirial taktakmi kan si tikah chikkhat lo te an ṭhangcho. Tahan dawr te hna kha a rak ngan tuk. Tlawmpal ah Laimi ṭhangcho lu cang ma tiah a phunphun in sising an tuah. An dawr vialte kha hmongkhu tiah an rak thlei dih hna. Dir kho lo an rak kan tuah. Cucu hna cu a rak si. I chim duhmi cu kha ti political power he zeihmanh kan ngei lo lio kanmah kut tein Pathian a kan siap pakhat um. Cu zei si kan biaknak si. Khrihfa kan sinak si. Khrihfa kan sinak lawnglawng hi kanmah kut ah ummi si. Kawlpa nih a hnursuan khawh lomi maw zeitik hmanh a kan tuahpiak kho lo kan Khrihfa sinak si. Cu tikah kha kan Khrihfa sinak hin kan reality kan sinak taktak kha duhsah tein hung ṭhang. I majority cu Baptist kan si tikah kha Baptist churches hi kan rak dirhmi kha kan reality taktak si ko. Cun kan hung ṭhang lengmang kan hung ṭhang lengmang i zeidah ka tuah kan nei. Baptist Association kan ngei dih. Zophei Baptist Association kan ngei, Lautu kan ngei, Mara kan ngei, Senthang kan ngei, Zotung kan ngei. Mu khiti khin Falam lei zong ah khiti khin an ngei dih. Mah kha kan reality tak si. Khakha kan i uknak i a hrampi cu mat khan mah association khan a ra. Atu pau dothlennak a vun chuah tikah CDF pawl an ra. Kha CDF vialte khi zoh kha association umnak lawng te khan rak si ko. CDF Zophei, CDF Zotung, CDF Mara, CDF Lautu. Khakha kan sinak taktak. Kawlpa nih tuahpiak loin kanmah chung i kokek taktak in a rak ko a rak kekmi pakhat ka si. Cucaah hihi kan sinak taktak hi federal phung kan tuah tikah mi kan kan ṭhanchoter hau. Hi cung ah hin kan dir hau. Zeicahtiah cun a hmaanmi si cu. A hmaanmi cungah kan dir la lawngah khin zei kan ti lai freedom timi zong khi um kho timi cu Bible ca nih kan cawnpiak cu. Bible ca chungah fiang tein kan hmuh the truth shall make you free kan ti. A hmaanmi lawnglawng nih an luatter hna lai ti kha si ko. Cuahcun kha a hmaanmi cungah kan dir ah khan cun kan sining kha fek lai. Cucaah cun atu CDF vialte an umnak vialte hi association khan a rak i thawkmi si. Kan biaknak ti kha kan zumh cuahmah mi si. Hohmanh nih hitin kal kan i ti lo cu. Kanmah tein kan vun tuah dih ko cu. Kanmah tein kan vun tuah dih ko. Cucaah cun hi atu Chinland Constitution kan ṭialmi zong ah kha CDF umnak kan sining taktak te khan hmailei hi zei kan ti lai kan ram ah hin federal phung kha kanmah Laimi Chin State chung zong ah apply kan tuah tikah kha Kawl nih an rak kan tuahpiakmi myone system kha si ti loin atu association bantuk CDF bantuk in a rami vialte kha local government kan ti lai kha local government kan ṭhang lai timi kha zei kan ti lai atu kan kalpi ning kha a si. I khakha political lei sang cun kha ning khan rak kal ding kha a si. Sinain ral kan do lio a si tikah ral kan thawh ral kan do lio a si tikah a hram thawk ahcun kan fale vialte kha an tho cu an lung lungṭhawng te le ralṭha tein hriam an i tlaihmi CDF khan vun ṭan cio a si. Kha kan vun ṭanmi chung te khan aa vun a pehmi cu mah vialte kha CJDC timi khan kan vun fonh. Atu Chinland Council kan tuah, Chinland Council in Chinland Government kan tuah. Chinland Government tangah Defense Ministry kan nei. Kha Defense Ministry tangah CDF vialte kha rualrem tein i fun dih, rianṭuan ṭi dih, raldoh ṭi ding timi kha kan i timhmi cu si. Atu zong kan tuah cuahmah. Tuah zong kan tuah cuahmah. I hika zawn te ah zahan nai May thla ni 18 le ni 19 khan nihnih chung meeting an ṭhu. Kha meeting an ṭhutnak ah khan CDF vialte le CNA zeitindah ral kan tuk ṭi lai, zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai timi cu fiang tein an vun kan thanhmi um. Cucaah cun atu ah hin cun ralhrang an rak ṭhawng chin lengmang. Taluk nih bawm an hriamnam ṭha, cun force conscription in ralkap tam tuk an tlaih hna. Kha bantuk tete khan an vun kan nam tikah hin atu ah hin zei kan ti lai, raltuk timi cu reality aa leh bantuk khin si, a caan caan a kai lai, caan caan a ṭum lai timi khi si. Atu hi tlawmpal te kan ṭum lio si. Sihmanhsehlaw kan ṭum thai lai lo. Kanmah Chinram chung lawng ah si lo, Kawlram pumpuluk chung zong ah mu khati atu bantuk te hin NUG PDF lei zong tlawmpal te khi kan tlak lio si. Sinain kan vun kai ṭhan lai timi cu fiang ko. Hi kha bantuk lio si tikah atu CNF le CNA le CDF vialte vun fonhmi vialte ah hin taicin pathum in hlosiat mu matin kan um lai te khan rian kan phaw lai, rian kan ṭuan ṭi dih lai timi, ral kan tu ti dih lai timi kha mun i ceih si. I kha zawn ah khan zeidah cang kan ti si ahcun rian kan ṭuan tikah thil timi hi zeitik hmanh ah economic theory zong ah khin kan chim cu mu, a kai ti na ṭum lai, mah khakha hi ti tlak lo in hi ti te nan ni mer lai, step nan kai ṭhan lai timi te khi a um. Kha cucaah cun atu bantukin voikhat kan kai, atu hi kan vun ṭum ṭhan hi zei ruang dah si ti si ahcun a caan a cu. Zei ruang dah caan cut kan ti si ahcun a hramthawk ah cun lungthawhnak in ral kan rak do. Kan fale an ral ṭha tuk, teirialnak in kan do. Asinain atu ah hin cun kha lungthawhnak lawnglawng nih khin a zat ti lo. Professional army, ralkap taktak bantukin ral kan do hau cang. Cucaah cun CDF vialte le CNA hmunkhat te rian kan ṭuan lai kan ti si ahcun professional army structure kan kan luh dih hau. Atu CDF vialte kan zoh si ahcun khi khi cu a herh ruang an rak tuahmi si mu. Mawhchiat ding pakhat kan um lo. Sihmanhsehlaw a herh ruang an rak tuahmi kha atu ah hin cun i thlen cu cang. I thlen cu cang kan ti tikah zei a si ti cun CDF vialte vei zei kan ti lai, ralkap training cun kai dih. Kha kha cu ralkap level si. Kha ralkap level, kha ralkap vialte a uktu ralbawi training ka kai ṭhan hau. Ralbawi training mu. Bulawng tin dan kan ti ma pawl holh cun kha ka kai ṭhan hau. Kha ti ning khan ralkap ahcun ral ralkap bu chungah democracy in raltuk khawh si lo. Ralkap chungah thimnak in rank kai khawh phung si lo. Kha khan rank kan kai, democracy in ralkap ah kan hman ahcun kha ralkap kha cu zeitik hmanh in kan ong min lai lo. Cucaah cun kha ralkap kha cu professional kan kal hau. Atu tiang CDF vialte tam deuh cu election kan kan kal rih. Khakha election in ralkap i hruai khawh kha a phung si. Vawlei cung hrimhrim ah a rak um bal lomi si. I kan chim si ahcun BC chan lio ah BC chan lio ah Greek le Sparta, Greek le Athens le Sparta an rak i tuk lio ah khan Sparta kha cu professional army in an rak um cang. Greek collection in an um. Kan tu lai maw tu lai lo timi ral nih an khua kulh dih cang. Athens ka kulh dih cang. Mah lio cun hodah kan hruaitu si lai election an rak tuah cuahmah. Cu tikah ral an sung timi kha tuanbia kan rak hmuh mu. Kha hnu khan Athens tlak hnu khan vawlei cung ah hin ralkap ah hin election ti tluk in a rak um bal ti lo. Sinain atu kanmah CDF chungah kan practice kan tuah ṭhan. Kha cu herh ruangah si cu mu. Kan tum kan i tu man training kan kai man lo cu, caan um lo cu, sining tein tak tuah hau ve cu. Mah kha creative mind kan rak ngeimi Kha tu kha cu lawmh ding si. Sihmanhsehlaw atu ah hin cun kha tining khan si ti lo khan ralbawi a ṭuan hnga ding vialte kha cu ralkap training ṭha tein nan kai hau. Ṭha tein nan kai hau. Ralbawi le ralbawi te khan i hruai phung si. Ralbawi timi cu ralkap timi cu khi order an kalmi si cu. Maca ralkap code of conduct kha ṭha tein nan theih hau. Atu ralkap an training an kaimi cun ralkap level la lawng khi si. Ralbawi level kha training an kai lo cun a ralbawi training kai lo in zeitindah ralkap thiam hna lai. Ralkap le ralkap kan i uk ko fawi lo. Hi cucaah cun kanmah NUG chungah PDF kan i ser ning khi tlawmpal te caan ka vun lak lai maw ka hngak rih ko. Zei kan ti lai khi NUG chungah PDF kan i hruai ning kan zoh si ahcun khi step pathum in kan kal. Step pakhatnak ah training kan pek hna. Training pek an zapi te am vialte nan pek. Asinain ralkap bu pakhat kha training meithal a kan cawnpiak hna. Meithal zeitin na tlaih lai ti kan cawnpiak hna. Ral ralkah kan cawnpiak hna. Asinain khati menmen khan ral ralram ah kan thlah hna si ahcun kha kan minung kan sung ko lai. Cucaah cun zeidah kan tuah ti cun second step ah training an pek hna hnu in second step ah raltuk kha train experience ngei hna seh ti pei kanmah tlangcung hriamtlai bu sinah khan kan caw hna i ral kan tukter hna. Cucaah cun atu Sky cung lei vialte khi zei kan ti lai KIO nih khin ralbawi in kan ṭuan piak dih. Sky Magway Mandalay chung i PDF vialte khi ralbawi vialte cu KIO an si, ralkap cu PDF an si. Cun pei ah Shanram a lu lei ah khin ralkap vialte cu kanmah PDF an si, ralbawi cu TNLA le Kokang te hna khan rak si ko. Cun 1027 te hna kan rak tuk lio ah khan a ralkap cun kanmah kan ralkap PDF kan rak tam deuh. Ngai ti ti si ahcun mu sinain mah kha kan rak chim lem lo. Second step ah khan ral an tuk tikah ral an tuk tikah an experience mu an ralṭhatnak anmah an qualification cung khan bo ben si. Kha bo ben ding aa tlakmi vialte kan au ṭhan hna i bulong training ṭha tein kan pek ṭhan hna. Kha bulong training kan pek hna hnu lawnglawng khan kanmah te kha command and control kan i tuah khawh hnu lawng khan KIO kha kan thlah hna. Atu KIO kan kiar thluahmah cang. Cucaah kanmah chungah kan ralbawi an chuak cang. Aw kha bantuk te khan CDF chung zong ah khan kan tuah hau cang timi khi tuah hin a fiang. Cucaah cun cun atu kanmah CDF thawng khi kan co se kha thu second step kan tlawn cang tiin kan tuah ve. Kanmah CDF le CNA lam tu cu professional bantuk kan train cang. Zeicahtiah cun pakhatnak training an tuah, tu second step ah ral an tu. I zeitin si zong ah kan lawmh hnga ding, kan thangṭhat hnga ding, kan upat hnga ding cu Pu Thawng khi a si. Pu Thawng nih khin he ral a tukpi hna, a kalpi hna, an ralṭha lak an tuah hna, ral tuk a thiampi hna. Mah khi kanmah CNC chung hrim zong mah khi a si. Cun CDF vialte zong kan kan um tikah atu hi cu kum nga lei kan kal cang i raltuk cu kan thiam cang. Tunai second step kan timi NUG ah khan mu raltuk timi level cu kan vun lonh cang. Cu command and control level a pathumnak kan phak kho cang tu ah hin. Cucaah mah kha CDF vialte kha hruaitu vialte kha bulong training ṭha tein kai kha ti khan ti kan ti la election kal ti loin ralbawi chungah khan a fit deuhmi kha captain, major, colonel tein kaiter in anmah te khan general tein kaiter ṭha tein i uk ding kha si. I cucaah cun cun vawleicung system kan zulh hau. Vawleicung system kan zulh hau. Vawleicung system kan ti tikah international law um, international human right law um, international ralkap nih an zulh hnga ding Geneva Convention um. Kha vialte kha kha training kan ralbawi kha pek chih ding an si. A cu ti lo ahcun hriam kan i tlaih tikah kanmah caah kan hriam kha kan ral si cang ko. Nikhat khat ah kanmah le kanmah kan i khawngdeng kho. A kah zong kan kap kho, tu zong kan i tu kho. Zei ruangah ti cun kanmah nih cun meithal kan ti maw? Kawl khi an holh hman ngai timi cu tenat an ti cu. Meithal khi chim duhmi cu lu ku te si tawn nan ruat tu tenat minung a thihtermi khuahrum kan ti lai maw khuachia kan ti lai dah nat cu mu cu si cu te nat cun kha khi a powerful tuk ma khi minung 20 a um hnu cun kan kan defense nak caah a ṭha bikmi hriam a si bantukin a hman kan thiam lo si ahcun kan caah poison ṭihnung bikmi hriam si ṭhan kho. Cuahcun ralkap training kan pek hna tikah khi military code of conduct a ṭha tein kan i chimh khawh lo si ahcun ral kan tei tik hmanh ah ralhrang vialte kan tei dih usih law kanmah le kanmah aa kapmi ralkap bu ah kan cang sual lai. Cucu NUG kan thinphan bikmi si tu ah Kawlram pumpuluk ummi ralhrang kan doh lai, kan doh dih tikah kanmah le kanmah aa kapmi ralkap bu kan si lo ding ah kan i zuam lai timi atu tein he chiat tiah military code of conduct kan tuah. Cun zei kan ti lai security sector reform timi khi si. Kha security sector reform zeitin kan tuah lai timi kan tu te khin theory kha kan tial cia. Kan constitution sung hrim zong ah kha security sector reform kan kan khum chih. Kha security sector reform zong cun DDR um, SSR um. DDR timi cu disarmament, demobilization and reintegration ti si. Ka kanmah hriamtlai bu lei in kan tuah ding ti si. SSR timi cu anmah Kawlram pumpuluk i ralkap bu pawl vun remnak ca khi si. Theory pahnih an um. Mah cucu tu ṭha tein caan kan tial i kan tuah ding khi kan i tim. Cucaah cun kanmah Chin chung zong ah CDF vialte le kanmah CNA vialte zong hi kha bantuk systematic chung kan atu tein kan kal lo si ahcun hmailei ah kanmah le kanmah zei kan ti lai i theisualnak um ahcun ṭihnungmi si timi te kha kan kan i timmi si. Cucaah cun atu ral kan dohnak zong ah nan rei thei tuk timi kan theih. Zeitin nan nan thaw ning thawhlawm nan pek ning CNF, CNA ca nan ti, CC ca nan ti, CDF ca cio nan ti, mah khua cio nan ti. Khi kanmah zong ramdang ummi kan si tikah mu kan thawh ning khi kan rei thei ngai cio. Sihmanhsehlaw kha chung khan step pakhat kan vun kal tikah cun atu ah CNF lei nih forhfial kan in duhmi hna cu atu kan tuah tharmi Tahin pathum hin raldonak lei hi kan zapi te kan funding zong mah kha chung khan i khum dih sehlaw i khati khan kan tuah ruangah CDF vialte kan hrawh lai tinak lung a si lo. A hramthawk i ka chimmi local government ca kha CDF kha atu te hin rian kan ṭuan hau. Khua le ram uk dingah, khua le ram sersiam dingah rian kan ngei ve. Kha ca te kha cu amah dang tein um ve ko lai. Kha kha cu um ve ko lai. Sihmanhsehlaw raltuknak ca cun atu te hin mah ka lei khan i fonh u law kalti usih tuk ṭi ding ah hin a caan a cu cang. Cun CDF ralkap vialte zong kha bulawng training kai in professional army thlen a cu cang. Kha vialte zong kha international ummi sport kha vialte zong nih khan kan theihpi u te kha nan kan theihpi tikah khan zei ri hi dah CDF a kan pek rih lai zei ri hi dah raltuknak kan pek lai timi kha ṭha tein vun i ceih u step pakhat kan kai hau cang timi te kha vun chim ka duh. Ka lawm ngaingai.